Bangahamba, let me be honest with you. Bangahamba, angibaficanga mina bengenamadoda. Ngabafica benamadoda, ngabathatha emadodeni. So uMzansi Magic ufakele photo wabhala sukuma bakubone mamncane. Hey. So number 5 kuthiwa ufikile ke ukwamseleko and uMakhumalo uyatrenda ku Twitter, utrenda number 1 kuba ubuso bakhe bukhangeleka bungonwabanga more than the other 3 wives. And then ke kulento yethusa ngoba kaloku uMakhumalo ngena umxhasa uTata Mseleko mhlambi ke ibi look yakhe for I photo shoot. But anyways namkela kuMamgobhozi TV kubhizi sana 4 hours ago kuvele ipicture kaTata Mseleko namakhosikazi akhe i4 kunye nalo kuthiwa number 5 ngoku. Sasenzile ke i-video beginning of this month apho uTata Mseleko wayefake ifoto wabhala abahambayo so sala siyincenga. So ngoku iphinde yangena ipic and ke ukusimbona kahle sana une hairstyle ingathi ibule yam ke sana uyeva. Then abantu bathi hayibo akekho kumkhokha nalento mazana kwenza ntoni apha kuya actor okanye inyani le. But either way abantu banewari bathi pension kaMangwabe ipension kaMayeni imali zikaMakhumalo zisafe na njoba kufika uwife number 5. Most yabantu ke abekho convinced as much as abanye besithi bayevuya bafuna ubona ba uzawuhamba nyani na uMangwabe ngoba oko yena wayerogresa uba bakhe kwathatha unumber 5 uTata Mseleko uyabe uphula isithembiso awayesenzile kuye ngoba uthi ngokubetshata wathi kuye akazophinda athathe omnye unkosikazi. So xa fikile omnye unkosikazi yena uzawuhamba noMayeni ke watsho wathi akadibenanga nento kawife number 5 naye uyabe kuphelile ngabo. So if inyani abantu bafuna ubona bazawuhamba na and then ke ukuphinde mhlambi ke bazama nje unyusa i-ratings basiqhubekeke sibukela until the end of the season. Ngicela nitsho ke nani banicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwi-video elandelayo. Bye.